Bueno, pues estamos en la troca de mi amigo. Está muy bonita su troca. Y vamos a ver el sonido que tiene. Ahorita se fue y no está. A ver si no viene la policía y nos molesta. Ya tú sabes, papi, tremendo botacaca, pa. Couldn't get Michael Kors if you was fucking Michael Kors. Give me all your money and give me all your residuals. Slap it on my ass, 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 ass. Now make that motherfucker hammer. Se escucha. Bueno, yo pienso que se escucha con madre. Espero que también algún día mi carro se escuche así. Ya tú sabes, papi, que tú te estás creyendo, chica. Ahí tú sabes. Saludos, Mauricio.